Hello guys. Masan, ei ngailu a, ei support jing. Ka ngailut, ngailut um tah viewers ho le subscriber ho nahiuvin, chutah le leiset kolning liam ka nam mite ho jouse. Ka ngailut nau le ka janau, Min's Kuki Zalengam Vlog a konin salam chibai kahin bol kit e. Tuni khun video chomcha ana sem u hitin, hiche video hi jeh chun adung avai a vet dan themkhat hung hah jep ding ahin, hijeh chun avai na veu tin, koi tabang ei ngailu a, eihin support jing a, hiche video hung kisem hin ve nom ho jousen, ngailutna neitah a avai a na vetpi cheh diuvin jong temna hung kinei kit in. Hiche video hin ala hung nal ding ahin, Kol pao jong mix hung hi ding, chutah le English pao jong, Gangte pao jong, ei pao jong, bana mix hung hi ding guys. Ana la hung nal ding ahin. Hia hiche video hi Dehradun a um, kimkhat dinga tupa hintin, kimkhat chapa hintin. Kei dinga hi ka chapa ta taute. Ka loinu, anaonu chapa ahin. Ama hi Dehradun a um ahin, lekha sim ahin. A boring behseh jeh a chu video call a phone jin, tuni lha hi ama vet dinga, khulanga Dehradun a umna mun a vet dinga video a kahin sempi ding ahin, kahin sem ding ahin, hijeh chun thanom tah a ana ve cheh dingin jong kitem uvin, chutah le koi tabang hiche Min's Kuki Zalengam Vlog channel hi subscribe bol nailou i hung le ngailut neitah a like, share, subscribe in bolpi cheh diuvin jong ngailut temna hung kinei kit e guys. Apat na, apat na chan le chan gei thanom tah a ana ve cheh dingin kitem kit uve guys. Let's go and enjoy. Hi. Ema. Kamali ni mo. Janta. Kamali ni mo. Eh, ano ati, a sound ni kamak sunga jo. Kamali ni mo. Napalian thitha tuk seke atia. Ha? Nava tu khang mo. Gamla ka na chi kha le. Ka chi e, thitha le ka ha tu e. Bang chi tha na mu e. Agim agim nei jim. Bang chi tha e, agim nei chu. Mi sanga ko tin a chi mon ta lu ai. Ha? Asang asang khat mo. Zomi sang. Zomi sang. Mo. Siang to pa na mo. Alu gei, alu gei. Vom a vom jing mo. Vom dul dul jing khat ka mu ai ve. Ana sa e. Koi ta bang e. Ko to bang e. Amel jong kimu thei lou. Thitha chu, ani chu kimu thei lou dia mo. Amul le, amul le mo. Amul le kimu, amul le kimu mo. Amul le ka tham ai de, ka tham. Lau um tho ve. Khatvei jong mo. Jitu na mu sa chu, adang na mu be hi le, chomnu na mu kha le. Chomnu le ka mu khai. Asam asau hi a. Chomnu le mo. Aka lhang mo. Aka tham ei ve. Aka tham ei ve. Ati le bang thitha ti ve khata. Thagau phal lou thitha ho bang kiti. Khat pen kha. Thagau phal lou te pen mo. Ka mu kha lou mo. Ka mu kha lou intin. Ai ta. Stand chu bang ja mane. 1000. Stand mo. 3000, 3500. Ha? 3500. Aya. Tak lama le 2400 kimu ve. Aman lhom man tam ma mo. Hello guys. Hello guys. Tuni tah hi Dehradun a, Dehradun a pat na Mister Jimmy toh kahung kihou hon ding ahin. Kan kihou ding. Guys, calling liam kan nam hi te ho. Tale viewers ho nahiuvin, subscriber ho nahiuvin. Tangval Jimmy toh call pao a kahung kihou ding ahi a. Jim. Okay, okay. Panjing ti mo? Panjing ti. Panjing hi ti mo? Gen tam lou in mo? Gen tam lou in mo? Gen tam lou in Panjing hi ti mo? Nom nasa na, Dehradun chu. Nom na. Kol pao le na heta. Neo cha cha mo. Neo cha cha mo. Chota chota. थोड़ा थोड़ा, थोड़ा थोड़ा है ना? थोड़ा थोड़ा। थोड़ा थोड़ा जानता है ना? हाँ। खाना खा लिया? खा लिया, खा लिया। नहीं, नहीं खा लिया। नहीं खा लिया। क्या? खाना तो थोड़ा थोड़ा बाकी है ना? हाँ, बाकी है ना। बहुत अच्छा है ना? हाँ, बहुत अच्छा है ना? बहुत अच्छा है तो, गरम गरम है ना? हाँ, गरम गरम। खाना तो गरम गरम खाओ, ठीक है? हाँ, ठीक है, ठीक है। अब क्या करता है? मेरे बात करता। कोई बात नहीं, बोलो। क्या, देहरादून तो क्या क्या काम करता है? स्कूल जाना है? हाँ, स्कूल जाना है, कुछ गर्मी को फीस एडमिशन है ना? तो देहरादून का बहुत अच्छा है ना? हाँ, नाइस, बहुत अच्छा। नाइस। अच्छा, अच्छा, ठीक है। एक्सपेंसिव नहीं। हाँ, बहुत अच्छा है ना? हाँ। अच्छा, अच्छा। स्कूल जाना है तो वापस आएगा क्या? घर में क्या करता है? क्या काम करता है? मैं? हाँ। रीडिंग का क्या है ना? रीडिंग ना? रीडिंग को बहुत अच्छा है ना? ये अच्छा, अच्छा। समथिंग, समथिंग ना? Something, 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 something तो बहुत अच्छा है ना? हाँ, अच्छा। अच्छा, अच्छा है। खाना तो मीट नहीं खाता है, और क्या सब्जी खाना? दाल खा लेना। दाल, दाल। दाल खाता है ना? हाँ, दाल खाता है। मीट और फिश तो नहीं खाता है? हाँ? मीट और फिश तो नहीं खाता है? फिश भी खाएंगे ना। मम्मी को बहुत नहीं अच्छा है ना। मम्मी तो बहुत, बहुत नहीं अच्छा है ना। अच्छा, हाँ। अच्छा, अच्छा। आपका मम्मी तो फिश नहीं खाए ना? खाएगा, खाएगा। अब मेरे मम्मी को गोइंग ऑफिस ना। आपके लिए tiffin going together ना। Sometime, sometime, sometime going together. हाँ। Sometime, sometime like eating meat or fish. Na? They don't like na. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बढ़िया। बढ़िया, बढ़िया। कौन कौन है? कौन कौन मिला है? कौन कौन मिला है? कौन कौन मिला है? फैमिली तो कौन कौन मिला है? आप तो सिंगल है और ठंडा है। ठंडा है ना? ठंडा है ना? देहरादून। अच्छा, अच्छा, ठंडा है। लेकिन देहरादून तो बहुत अच्छा है ना? हाँ। देहरादून तो बहुत अच्छा है। मैं तो आऊंगा। ठीक है ना? ठीक है, ठीक है। देहरादून, आपको आऊंगा, देहरादून। जल्दी है साहब ना? जल्दी, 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 जल्दी देहरादून में आऊंगा। हाँ। Vlog. Video, video kal nai, vlog kal nai na. Vlog. Me and you and Babu na. Me and you and Babu. And we'll do vlog and we'll roam here and there. Right? And Boygun na. And Boygun also na. And Boygun also. And Jim? Do you have, like, girlfriend in Dehradun? Ha? Do you have, like, girlfriend in Dehradun? Nahi, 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 nahi. I don't have, I don't have, I don't like anything. Yes, good boy. I don't like girls also. You don't like girls? Yes. Me too, I don't like girls. What about Boygun? Boygun is already sleeping. Boygun say, "I don't like girls." Boygun also say, "I don't like girls." You don't even look girl. Yes, Babu also, I don't like anything. You, Boygun and Babu always time playing games, games to just like food. Games तो बहुत अच्छा है ना? Game खेलना है तो, game खेलना है तो, Games is good for बहुत, बहुत ठंडा है ना? हाँ, ठंडा। PUBG खेला है तो? अब नहीं, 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 PUBG नहीं है। PUBG नहीं खेला है क्या? Grand Theft Auto Simulator. Good, good. I like it. ठीक है, ठीक है। ठीक है, ठीक है। आपका आपको खाना खा लिया? हाँ, खा लिया। बहुत ठंडा है ना। के सब्जी खा लिया? सब्जी तो आज बहुत अच्छा है। हाँ। सब्जी तो बहुत अच्छा है। मेरे पास तो फ्राई है ना, फ्राई। अब तो फ्रेश, पूरा, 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 पूरा फ्रेश हो गया ना? Your face, ठीक है। Like your face, पूरा फ्रेश, फ्रेश हो गया। ठीक है, ठीक है। क्या है, बोलो। हिंदी में बोलो, हिंदी में। पानी तो बहुत अच्छा है ना, हेल्दी ना। रुको, रुको। ये अच्छा, अच्छा, अच्छा। ठीक है, ठीक है। पानी तो, drinking पानी तो बहुत अच्छा है ना, stomach तो, body तो, stomach healthy, तो wealthy, exercise तो ना। Healthy, wealthy होता है ना। हाँ। For the last, tunia hi kaplin to, kolpa hung kihon na, hichan hi hung hitan tin. बोलो, हिंदी में बोलो। बोलो, बोलो। Hello, to. Mo sei sei tang mo. Just say what you like. मैं something, plin ko. Something. What is plin in? Video मिला है तो, video मिला है video तो, मिला है तो। Like, share, subscribe करो। बोलो। Like, share, subscribe करो। ये video पर अच्छा है ना? ठीक है। ठीक है। ठीक है, ठीक है, ठीक है। To hi, gate pa kihou ding ta. Gena. Start. To hi mo. Oh. Ken kan gen dei chu mo. Hoi, hoi, din na ngai tang o. Na ja nai mo. Ka plin to video ka hin sim hon ahia. Kan sim u ahia. Mo. Ka hun sim hon ahia. Koi hile, amu phat chanin, viewers ho le subscriber cheng chengin. Mo? Like, share, subscribe, nei na bolpi cheh un. Nan ti dei cha. Yana. The sai dana kha Hindi pau in kan kihou a. Tua hi ka palen to dana kha Hindi pau kan kihou a. Hindi chu neo le like, subscribe, you know, le like, subscribe ho, comments ho le bon sa un la chu kan kinei e. So, bahut, bahut badhiya. Bahut, bahut badhiya. Bahut badhiya. Bahut, bahut badhiya. Okay. See you in the next video. Thanks for watching my video. Okay, guys, thil kibol jouse nop na hin. Oh. Bai le, pana pana chana chan gei thanom tan view jouse chunga. Min school kijalan ngam lou a kon kipa thu kan sei hon in. Kei le Jimin. Na Jim. Subscribe bol nai lou nei jong le ngailutna nei, like, share, subscribe na bolpi cheh diuvin jong. Jim na hung kinei kit in he. Bye bye. Okay. Bye bye.